Mass Ɛetman Meɛzuz, asmekti wis 24 ɣef tmettant n Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Tawrirt Musa Waɛmer teɛmer ass-agi-ni s les fans n Lwennas Meɛṭub, s les militants de la démocratie, akabar le RCD yusa-d yeḥḍer i usmekti-agi-ni. Mass Ɛetman Meɛzuz, acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ à l'occasion-agi? D'abord ad rreɣ, ad s-iniɣ aɛṭi-ten ṣṣaḥa merra i yal wid i d-yusan si yal tama, i wakken ad as-rren tajmilt i Lwennas. Lwennas yuklal tijmilin am tidak-agi-ni. Lwennas d aɣerbaz umennuɣ, d aɣerbaz n tlelli, d aɣerbaz usirem. Ferẓeɣ-as mi d-usin ass-agi-ni si yal tama, d ilemẓiyen, d imeqqranen, d wid yessnen, d wur ten-nessin ara, ur d-lulen ara ɛad. C'est le meilleur des hommages qu'on puisse rendre à un résistant comme Lwennas Meɛtub. Lwennas Meɛtub, il a été de tous les combats justes. Et nous devons justement perpétuer son combat, perpétuer son message, mais aussi l'espoir qu'il entretient, i izerreɛ, asirem i izerreɛ deg ilemẓiyen n dayla-nneɣ, deg imezdaɣ n dayla-nneɣ. Awufan yal aseggas ad as-nerr tajmilt-agi-ni, awufan amennuɣ ifi d ad d-yekker, ifi yennuɣ, ifi inuḍeḥ, ad t-nkemmel. Ḥṣiɣ ɣef akken ma yella nettemlilit-d dayi, ara dayi deg uxxam-is, ḥṣiɣ ɣef akken mazal nezmer ad nezreɛ asirem i les générations futures. Et de quelle des manières? C'est justement en continuant son combat. C'est un combat juste. Il a tout dit durant sa vie, Lwennas. Lwennas, c'est l'hymne à la vérité. Iḥemmel tidet. U tidet-nni i iḥemmel akkenni, ass-agi-nni, rran-as-tt-id imezdaɣ n tmurt n dayla-nneɣ, rran-as-tt-id imezdaɣ n tudrin n dayla-nneɣ, awufan nekkni ad nkemmel deg ubrid-is, u ad neṭleb daɣen-nni à ce que la justice, à ce que justice soit rendue à cet homme qui a tout donné. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad d-iniɣ kan Lwennas, anida i s-nerra tijmilin, drus. Lwennas, il a été à nos côtés tous. Cfiɣ-d d ilemẓi, cfiɣ-d j'étais étudiant, lycéen, ulac anda ur t-id-nettwabdar ara. Ulac anida ur t-id-nudir ara, parce que il a toujours eu des mots justes. Il a été honnête avec ses concitoyens. Ilaq ass-agi-ni ad nkemmel deg umennuɣ n dayla-nnes, u ad nkemmel ayen i izerreɛ d asirem. Tanemmirt-ik. Mass Ɛetman Meɛzuz, ad d-kemmleɣ kan deg wawal-ik, xas asteqsi d amecṭuḥ kan. Tenniḍ-d belli yella yid-neɣ zik, obligé d lwaǧeb ad nili yid-s. Iḍelli kan i nesla belli weltma-s Malika, apparemment waqila, teḍleb deg umastan n twacult n Lwennas Meɛṭub, i wakken pour la réouverture du dossier de l'assassinat n Lwennas Meɛṭub. Yaḍra ass-agi-ni, en tant que formation politique, akabar le RCD ad ibedd akked twacult n Lwennas Meɛṭub dans sa demande di la quête-ines pour la réouverture du dossier de l'assassinat n Lwennas Meɛṭub. Ilaq ad ɛelmen imezdaɣ n dayla-nneɣ. Ilaq agdud azzayri ad yeɛlem ɣef akken on ne construit rien sur le mensonge. Toutes les vérités doivent être dites. Et la meilleure des manières, justement, pour que la vérité éclate, il faudrait qu'il y ait une justice indépendante. Une justice qui ne doit pas être soumise à l'exécutif. Ḥṣiɣ ɣef akken ma yella mazal-aɣ dagi nettemlilit-d, ḥṣiɣ un jour, la vérité finira par éclater. Et nous allons l'exiger en tant que militants, mais aussi en tant que formation politique. Tanemmirt.